Kuçi bitarî nasên mararî, heta êr pazûrona rêronşî, kera kera sernineya xurzî nibî, xwe zonayê şarzî nezon dî, şar şîyo der aşm yê hunca warway. Di çekûyon Musey, sê bilbilon wonên, wextok decivînir tim û tim remên, kom dest sererik wayr xwe vînên, raşta hes nikên pê zûron sînên, yêga yîro mên çiray zînîçînên. Dêrdma çiyo zon dare nigêrên, qutma wên sulê şar sergêrên, semêd pîzê mirdbiyayî ji xwe her çîravêrên, niverda ma bicûyî nîzî yî cûyê, hela tengonê vîn von gazî ma dibêrên. Beso ez vona hin beso, bişu ew rî xwe, hûn piyerê cayon ra em neçar yin tî, camêrd vin pers vaj qey kalik mi dardibî, qey tu gor yin nidî, ak çimon herûndê awkid munzur ra guên şî. Ez vona mevac, ti kivon hey hondê, her cabîyo tarî yehay zûrondê, xwe mexapîn hê bac, ma qey zîndondê, şar keyf û şahî ma hey mîhon xemdê, gongêr hawma dim tim, ma hey mîhon mêrg dê.